Hi guys, today I am going to show you how to make these little baskets to hold some dessert recipe that I will show you how to make in the near future. ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើកន្ទោងសម្រាប់ដាក់នំចាដូច្នេះយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាតើយើងនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េច Alright, let's go see it together how to make it. If your palm tree is small like mine, don't get the side right there and just focus in the middle because the leaves are larger. I will cut part of it. ចាបងប្អូនដើមត្នោតខ្ញុំវានៅតូចដូច្នេះស្លឹកអត់សូវធំទេចាដូច្នេះខាងគៀនខ្ញុំអត់យកទេគឺខ្ញុំយកកដាលពីព្រោះអីកដាលស្លឹកវារាងធំបន្តិចសម្រាប់ធ្វើកត្រងយើង And the size of the leaves are perfect to make our little baskets. You see each portion there, that's a leaf. So we have to separate them. So I use the knife, but the back of the knife, okay, is not the front of the knife, the back of the knife, because I just want to separate it. I don't want to cut it because if I use the front of the knife, it can cut it wrong. So I just want to separate each leaf from each other. So we need just the middle part because that's the biggest part. And there's a bone in between it, and that's when you cut it, that's where you cut the leaf right there. That's halfway, so you will see it. I'll show you in a little bit. ចាបងប្អូនខ្ញុំយកខ្នងកបិតយកមកកាត់វាបើយើងយកមកកបិតទៅកាត់I will use this little piece for my measurement. It's about 1.5 inches or 4 centimeters. ចាបងប្អូនខ្ញុំនឹងប្រើសន្លឹកតូចមួយនេះសម្រាប់វាស់ស្លឹកធ្វើកន្ត្រងរបស់យើងចា1 inch កន្លះឬក៏4 centimeters. And the depth is about 3/4 of an inch or 2 centimeters. ជម្រៅកន្ត្រងរបស់យើងវាជិត1 inch ឬក៏2 centimeters. Wash both sides of the leaf. Make sure it is really clean. បន្ទាប់មកយើងនឹងសម្អាតស្លឹកទាំងសងខាងសម្អាតយ៉ាងម៉េចឲ្យបានស្អាតណាបងប្អូន So I'm going to cut the small part out. We just need the middle part. ចាបងប្អូនខ្ញុំនឹងកាត់ស្លឹកខាងតូចនឹងចេញហើយយើងទុកតែកដាល Yes, we're going to trim it so it will be the same size. ចាយើងនឹងកាត់វាឲ្យស្មើគ្នាដើម្បីកុំឲ្យវាមានខ្ពស់ទាបគឺឲ្យស្មើគ្នាSo I will use this little piece to measure it. ចាខ្ញុំនឹងប្រើស្លឹកតូចហ្នឹងដើម្បីនឹងវាស់ឲ្យបត់ស្លឹកហើយសង្កត់វាទាំងសងខាង Fold it like so and press it. We need to fold it 4 times because we need 5 portions. ចាយើងត្រូវការបត់4ដងពីព្រោះអីយើងត្រូវការ5កន្លះ1 2 3 4 5 Okay, so we need 5 portion ចាដូច្នេះយើងត្រូវការ5កន្លះ Okay អញ្ចឹងទៅយើងត្រូវរាប់វាឲ្យបាន5បើបានតែ4ក៏ធ្វើអត់កើតដែរណា Cut it halfway like so ចាដូច្នេះយើងកាត់វាត្រឹមតែពាក់កណ្ដាលទៅដល់ឆ្អឹងហើយយើងកុំឲ្យកាត់ហួសឆ្អឹង Fold it like so បត់វាអញ្ចឹង
use the toothpick or stapler to hold it together ចាដូច្នេះយើងអាចយកឆ្អឹងស្លឹកដូងឬក៏ឈើចាក់ធ្មេញដើម្បីកឹបវាឲ្យជាប់គ្នាឬក៏យើងអាចប្រើប្រដាប់កឹបនោះក៏បានដែរ So this one has a little hole in the middle. I'm going to show you how to fix it. ចាដូច្នេះកត្រងនេះវាមានប្រហោងនៅកណ្ដាលដូច្នេះយើងយកស្លឹកវាយកមកជួសជុល Put a leaf like so and you fix the problem. ចាដូច្នេះមើលដល់ពេលយើងដាក់ស្លឹកវាចូលទៅក្នុងកណ្ដាលទៅវាអត់មានប្រហោងទៀតទេ Okay, let's practice and make another one. ចាដូច្នេះឥឡូវហ្នឹងយើងនឹងធ្វើម្ដងទៀត Wow, this one is perfect. Perfect. There is no hole in the middle. ចាបងប្អូនកតោមួយនេះល្អមែនតើអត់មានប្រហោងនៅកណ្ដាលទេវាស្លឹកវាល្មមកាត់ទៅល្មមហ្មងធ្វើបានល្អមែនតើ Okay, let's practice and fold it again. ចាឥឡូវនេះយើងនឹងហាត់បត់ម្ដងទៀតឲ្យបានស្ទាត់ Well, I hope you are having fun learning how to make these little baskets with me today. ចាអរគុណបងប្អូនដែលបានចំណាយពេលដើម្បីនឹងរៀនធ្វើកតងនេះជាមួយនឹងខ្ញុំ Thank you for watching and have a blessed day. ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye.